Halleluiah. Tu kha pen bang kha hi? Khanto kha. The month of increase, maw taw. Khangto ngiat ding. A sum lam bek a na ngaihsun lo ding uh teh. Tua dan khawng na i gen tak ciang no pen a sum lam bek na ban a khang khawng na mu datdat tua dan ni lo. Lai Siangtho simna nangawn a khangto ding hi a. Pasian thu ngaihsutna khangto ngiat ding hi a. Mite tawh kihona ah zong mite nop a sak ngiat ding a, khangto ngiat ding hi a. Amen. Biakpiakna zong khangto ngiat ding hang a, a na khempeuh ah na nasepna zong khangto in. Na za bek a gen hi lo hi hang. Nang na pai takteh, gentehna no, za nei piante na hi uh leh, nang na pai takteh mi a lau kei leh, tun, mai ni pi a kipan, na pai takteh mi lau nawn lo ding, hong dawn ngeingai ding. Amen. Mi kikihtasak gawp lo ding hi hang. Khangto ding hi hang, na gei-a te kia khangto in na kici vo. Amen, amen. Halleluiah. Khai i Lai Siangtho mah sim kik dih ni, tu khai bulphuh Lai Siangtho maw. Kha sim in ah bulphuh Lai Siangtho tawh kipai a, tu kum pen i bulphuh bang ahi? A zah sagih thupha a ngah ding hi ta hang. Kum bei ma zah sagih thupha. Tua zah sagih thupha pen bang? A kiciangtan lo cihna hi. Ka up mahmahna a nung a beisa kum 7 sungin ah i ngah thupha khempeuh pen Topan hong gawm ding a, tu kumin tua pen a zah sagih hong pia ding hi ci a um ngiat hi. Tua lo a dang hi kenteh, Topa hong gensak maw taw. Amen. Halleluiah. He, a zah sagih thupha sang ngiat ding hi hang. Khai leh tu kha i thubulphuh. Kha sima i thubulphuh pen min zong na en en i tuak. No thubulphuh tawh pai no cianga Pasian thu ah na khantoh ding mah uh hi ci. Bulphuh nei lote bek mah kizau gen mang e maw. Thusuak ci pongmawk in ah, a suak tawh suak lo tawh kizau gen hi e. Online khawng i muh teng khawng pa phauh te ciah maw. Tua hi lel in ah thupi lo. Na sung pana hong suah ding thupi, pulpit tung i din le maw. Amau kia bang ci ka hiam cih leh Thawngkim a pen kawpi pa lo hi lian ahi ve. Laibu zong tam sim lo. Hih tang anang kileisakte a gawngsen teng sim maw. Anang kizuak thei cia maw, gawngsen teng sim. Ka sim ahih leh Lai Siangtho. A kua doctor a kiphatsak nai bel hi lo maw. A kua PhD te pen phamawh kisa lo, a Lai Siangtho a i lian nak le maw. A dang pa lo ding Lai Siangtho lian ahih leh bel a kua kua phamawh kisa nawn lo hi ta ve. Amen. Bang hang hiam cih leh neu mahmah i tan bek sa in maw. Vuathu tampipi simte mah nuamsa lo ding. Sim, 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 sim le i nuntakna hong tuamdang kilamdangsak in ah, Pasian tawh kinaisak in ah, i nuntakna nidang tawh kibang lo. Ka nuntakna nidang tawh kibang lo ahi ve. Ka ngaihsutna nidang tawh kibang lo. Tuni in Topan tua dingin nang le kei deih ngiat hi. Na giate kiangah kilamdang ta in na kici vo. Dena tecing pangpa mung pen maw, 97 kum ci a. Tua peka England ah a na om hi na maw. Hi na, amah pen Topan thupha pia in ah Mang pawlpi ah lut in ah innkuan un ah tanu ngak nih nei. Tangval pawl, papi pawl ci kha dek tak hak in. Tangval pawl, Pa Mung in tanu ngak nih nei. A man bek pua sam lo a, mangngilh kai ve ci mawk. Nidang ciang in ah i gen tawh kingah lo. A man pen ei account pan post ngeingei, ka tanu mel hoih nih hi ci a maw taw. Hih ding. Pasian thu umte tawh a kingah ding thupi, England mah lauhuai maw. Muslim te gam suak dekdek ci maw. Tua lauhuai mahmah, tua i cai lam khawng move po lauhuai ei. Ngawngtante lam a om kei vo. Hih lam nuam zaw, amen. Halleluiah. Tua i manin ah Pasian thu umte le Pasian thu umte kingah ding thupi maw. Tua hi kei leh innkuan sung buai ding hi hang. A um le a um i kiten nangawn buai khop i cia maw. A um lo tawh kiteng lai le mah nak buai mahmah ding ve. Hong theisiam bo, a nat luat le maw. Amen. Hi na, i Lai Siangtho sim ni ei leh, i vekpi na khatvei sim kik ni ei. Lungnuam takin lokho singpuai in, nuam a sa ding uh hi. Lengguite gah pha ding a, guah tampi zu in, lo ah an tampi piang ding a, a suakta lai ka minamte tungah hih bang thupha khempeuh ka tungsak ding hi. Nung kha, kha thak thunget, ni thum thunget in ah Topa hong piak hi a, mai kha ding hi pai inteh maw, Topa ci-in ah bangmah zong za nawn tuan keng ahi zongin ah, hih Lai Siangtho hong pia hi takteh tu kha ding a kizang hi maw. Amen. Hi na, hih Lai Siangtho pen koi pan hong piang hiam cih leh, Babylon gamah sal dingin ah, nasem dingin ah, Israel gam pan, Judah gam pan, Jerusalem khuapi pan in ah mipil teng tua lai Daniel te maw taw, Daniel te, Shadrach, Meshach, Abednego te a pai ve. Tampi tak paimang khin a cian pawlkhat meigong takah ci mai ni. Mi simmawh honpi khat om inah tua pen BC 520 cianga Zekhariah kamsangpa pen Jerusalem ah om inah tua pan kam hong sang inah Topan a cian lai ka mite tungah thupha bawl nuam ing ci mawk hi. Amen. Amen. Tu laitak Pasian thu um, Pasian om nawn kei ci tam manteh om a cite tungah Topa thupha hong bawl nuam hi. Min Pasian biakna nuamsa nawn lo hi. Pasian min phatna nuamsa nawn lo hi leitungah. Tapidawte. A hiang nuam a sate tungah Topan a cian laite tungah thupha ka bawl nuam ci hi. Nang tung tung ta hen. Na innkuan sungah tung ta hen. Halleluiah. Tua ahih man Topan thupha bawl takpi inah bangci bawl ding hiam ci inah a genkholhna hi inah. A singpua a lo khawhna uh ah nidang tawh kibang lo ding. Lawhcing ngiat ding, daupai ngiat ding, nuamsa ngiat ding, ci thei ngiat ding, van thupha sang ding, lei thupha sang ding, kha thupha, taksa thupha sang ngiat ding ci. Topan a cih leh piang takpi hi. Mi khat inah hong dong inah, sia aw, zukam nam ci cia yang dong, sia aw, Peter te khawng, Paul te khawng, a paua khawng uh, a puan khawng uh mi kia khak in cinate in lawng le dam inah, a lim khawng ah mi cinate om leh a lim in phiat kha le dam. Tuhun a tapidawte ciang thu in kingetngetsa hang dam lo hong ci e. Zukam nam philphial a maw? Hong cihnopna, no zong thu na gengen nuam kuamah damsak zo kei teh ci dan ahi ve. A thu a pen ei damsak hi lo, Topa damsak in. Topan dam, a dam, thu i ngetnget hang Topan damsak nop kei leh phamawh lo, dam lo dih lel ahi ve. Amen. Dawn hak lo, hamsa lo lua. Topa damsak nop leh la tawmkhat lawng kha lecin zong a damsak thei Pasian hi. Amen. Tua ahih manin Topa cih dandan inah Topan tunin nang hau o cih leh hau dih teh. Pil o cih leh na hai mahmah hang mipil hi mawk teh. Na siam kei lo hang music khawng, la khawng na siam lo hang siam o a cih nak leh a siam ding na hi ve. Topa cih dandan a na piangin leitung piang o cih teh piang hi. Vanpi piang o cih teh piang hi. Topa cih dandan piang ahih man Topa muang ding a, Topa um ding hi hang. Amen. Amen. Nakpi a cite tungah tung ngiat ta hen. Nak cia khut lamte tung nak tun zawk hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah hih khantoh nadinginah a khangtote i omzia nam sagih gen nuam ing ei. Hih nam sagih sungah khat teitei in nang hong sukha ding a, hong sukkhak pen tua pen na kikhel inla na kipuahpha in. Tua ahih maninah khatna ah upna, upna, faith. Hih faith i cih pen upna pen gupkhiatna ngah nading a upna hi lo maw? Hih upna i cih pen gupna ngahsa tenah upna tawh kalsuanna a gen ka hi. Gup ngah nang hi lo maw? A hiang gup ngahsa ten upna tawh nisima kalsuan nading. Hebrew a lian 11 a neu 1. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh, i lamet ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Kimu nai lo, om nai lo, bangmah lawn thei om lo, muh thei om lo, ei lam pan piang mahmah lo ding, min zong ci, en zong kithei. Ahi hang Topa in hih zo ding hi ci-in na upna pen Topa lungsim sukha pan hi. Halleluiah. I muhsa i ngah nading sum le pai hih sem leng ei onah nai 40 kuan leng 800 ngah ding. Nai 80 kuan leng 1600 ngah ding. Tua dana upna tawh kipai hi lo hi. Tua pen upna hi lo, tua pen theihsa i cianga na pai ding mai ve tua pen. Ahi hang hih upna pen Pasian lungsim a sukha pen bang hiam cih leh piang zo lo ding ci min zong um ngiat. Zong piang zo kenteng ci ding. Nangmah man zong kei lam panin hih zo kei ning ei ci kitel lua. Ahi zong Topa in hong sem ding hi ci upna pen ahi ve. Tua na neih nak le Topa in na hong sem takpi ding hi. I pawlpi a dingin ah upna nakpi tak nei ing. Delhi ah biakinn lam nading upna tawh huang zongsak kai ve. A tawm pen half million kisam ahi ve. Huangte tam man mahmah maw? Pi khat pat le tua zah hi lian mawk. Pi 60, pi 30 mah a deih leng pen half million. i lam nading tawh kisam hi phawtphawt dollar no teng sung pan hong luangkhia ngiat ding hi. Amen. Nakpi a cite ngah ta peuh hen. Halleluiah. Ahi hang ka dah mahmah khat pen tuni Sia Hau Thang tawh kiho kha in ah, Yangon biakinn khat lam hi ve maw? Tua pen Korea panin ah innkuan khat gospel pai in ah a muh takteh i biakinn lam pen tha ngah lo lo dan ahi ve tua pan. Tua hi ciangah a ciah kuan takteh Sia Hau Thang kiangah biakinn hong lamsak leng no ut hia ci. Sia Hau Thang in hong dong e. Sia bang cih ding? Ei muk, na lamsak o ci pah kai ve. Amen. Tun tua biakinn pen bangci dan a lam ding hiam cih leh pi 50, pi 18, phaka building that nih a lamsak ding mawk ahi ve. Concrete la hong ngiat ding that nih. Amen. Amen. A taktak a ei sung pan ka lamet ahi ve. I mission sepna na khempeuh pen ei sung pan ka lamet ahi ve. Na lungsimte uh na puahpha un. A piakhia lungsim ding na om un. Hih teltal kei ciangah Topan a piakhia nuam peuh a zang na hi mawk ahi ve. Kei lametna pen i sung pana piang dingah lamen kai ve. Halleluiah. I khuak mahmah i puahphat ding thupi hi. I ngaihsutna mah i lumlet ding thupi hi. Amen. Hau leng selsim ding ah hih khenkhen ning cih dante pawl puai ding na hi ve, Topan zang thei lo. Sawma khat khawng mantak a pia lo ding ah million 1 ka ngah le pen 10,000 khawng pia ding, a dang teng pen koih khinkhian ding a cih khawng na hiam thei lo kai ve. Ka lungsim ah suak a ciah kong gen hi, zong hi takpi ding. Topa in ah na khempeuh mu ahih manin ah ei zong Topa mai-ah i kidawhsiam ding thupi hi. Bangzah bei ding hiam, kua tampi bei ding hi. Naypyidaw zong lam nuam hi hang. Amen. I lam khit tak ciangin mun sagih tekah thauvui thautang lot banga lawnkhia ding hanga, mun sagih tuakah lawnkhia ding hang. Delhi ah zong lam ding hanga, Central pi lam ding hanga, mun sagih ah lawnkhia ding hang. Delhi khua bekbek ah mi om pen mi million 35 bang om ahi ve. Million 20 i mat nading tua teng zong hi thei, kigen thei lo. 35 om. Amen. Nepal ah zong mi tawm lo. A khuapi ah maw mi tawm lo. Tua tengah zong biakinn lam ding upna tawh kizongsak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan tua munah keng zang hen na cih leh awng ziahziah, khut beng ziahziah un. Kidawhsiam un. Halleluiah. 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 I Topa hoih hi. Topa na sem zo lua hi. Tua ahih manin a khangto dingte ngaihsut khatna, nambat khatna bang, upna i neih kul hi. Nang pilna ciangciang tawh bangmah tung lo ding. Na sum neihsa teng tawh bangmah tung lo ding. I ban khawng sum zang leng negative a lak lian a ve, minus a hia leh. Zang tektek leng tam tektek a hia leh. A sum khang hi lo, i bat a khang ahi ve. Credit khawng zong zang tektek leng bangci, i neihsa khang lo, i bat khang ahi ve. Ahi zongin Topa sungah upna tawh ding tiuhteuh ding a, Topa sem thei hi na cih leh na sungah Topa na sem ding hi. Amen. Nakpi cite Topa in thupha hong pia ta hen. Jesu in a nungzuite kiangah upna an kamtang cia nei leucin, hih i pama mual kin inla tui sungah kilawn o ci leucin pai ding, kilawn ding hi ci mawk ahi ve. An kamtang cia gen thadah phimbil tawng cia zong a nei lo hi ve. I sungah gilna nangawn kihawlkhia zo lo hi ve. Thagui thatang na kei, pakapte kiangah zatui lei, tua tawh kihawl hi ta ngial ahi ve. Upna tawh kihawl zo lo. Tunin upna tawh hawlkhia zo ding Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Ka nung hong zui un. Natna aw, Jesu min tawh kong deih kei hi. Jesu min tawh paikhia in. Nong pai kik nawn loh nading Jesu min tawh ka kidaltan hi. Amen, amen, amen. Dam takpi ta un. Nihna ah hanciam kul hi. Hanciamna. Nihna i hanciam kul hi. Topa nang hehpihna e, Topa upna hang e, Topa ngihsak e. Ei aw na kuan poh leng, Whirlpool a kuan poh leng, bus a kuan poh leng, tua ci poh leng, tua pen mi kuan banga kuan hi lelteh. Min zong a ngah hi, nang zong a ngah, tua bek hi ziau. Pasian hong hehpih tuam deuh hi lo. I vekpi a thum tawh thum lo tawh Topa nang hehpih hi. Nek ding dawn ding mi khempeuh pia hi. Ahi zongin Topa hanciam ding deih hi. A Lai Siangtho kammal tawh gen nuam ing. Amen. Paunak a lian 10 a neu 4. Paunak a lian 10 a neu 4. Thadahna in zawnna hi a, a laimal hoih kei inah ken kei ngaihsutna tawh hong sim ning maw? Thadahna in hong zawngsak a, thanuamna in hong hausak hi. Hi ziau hi. Amen. Thadah lecin na zawng ding a, thanuam leteh na hau ding hi. Tun i kumpiten bang ci, overtime bang pen tax pe nawn lo ding ci. Nidang overtime sem leng i tax pen double a kila hi aw. Overtime zong. Tun pen tax la nawn kei leh overtime hong sap leh kuan cihta kuan un. Kei bang ka nasep lai, nih ka sep lai bang pen overtime hong kisap leh zong kuan lai kei ve. Nasep nih maw, full time nih ah. A1 ah full time, hotel ah full time. Overtime kisap leh kuan ngiat. Ni sagih sungah ni sagih bang i kuan takte bang ci. Kikhop sung bek awng a ciah, kikhop man kuan kik hi a, palang boihte tawh hotel ah maw. Kivak man lo, sum kizang man lo ciah i banah sum kikhawl a na nei ve. Tu no tawmtawm va kuan inah tampipi vak mawk no cianga i sum ngah zahsak a tamzaw paikhia hi ve. A paikhiate bang ci banah om nawn lo cianga mi banah credit tengah kikai hi ve. Cikciang loh sawm mawk na hi bua. A ko innkuan mahmah zaw a kigen hi ung ei. Cikciang loh sawm mawk hi a. A kaih lam pen nuam mahmah hi ve. Na en lecin credit card le debit card mah tawh sum i neih card pen banah pen i zik ding haksa kisa mahmah. A hiang credit ciangah ei a hi kei cih dan khat a kizik. A taktakin ei a sang zikhuai lo zaw. Bang hang hiam cihleh a met tawh pai e hua pen. Ei a pen a met om lo e zik hang maw. Tua cianga theipipi a, a thei lo kipang i om leh tua zong gen nuam ing. Sumzat kidawm ding hanga piakkhiatna hih zuahzuah ding hang. Ka nungak zui un. Sumzat ka kidawm dinga piakkhiatna ah ka pia zuahzuah ding hi. Na cih takpi kei ngaih kei lua. A taktak ci ding. Ka nungak zui un. Sumzat ka kidawm ta dinga Pasian ading piakkhiatna ka pia zuahzuah ding hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen, amen, amen. Hebrew a lian 6 a neu 11, 12. Hebrew a lian 6 a neu 11, 12. Note khat ciat lametna thu hong tung taktak theih nadingin a tawp dongin lawpin na thalawp paisuak nading uh ka hong deihsak pha uh hi. Note thadah loin upna le lungduaina a nei mite bangin Pasian hong ciamsa thu na ngah nadingun ka hong deihsak uh hi, ci. Pasian hong kamciam om mah ahi zongin na ngah nadingun hanciam un ci mawk ahi ve. Lumpepa ding ngaihsunsun kei ding. Dahpakhuang neipa dana khua sungah mi 1000 om tengin pek khat tang pia le 1000 kinei te ngaihsunsun lo ding uh teh. Tua bang peuhmah piang ngei lo ding hi. 1000 na deih le 1000 ngah na dia zong ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. A zaten sem pah un, thupha sang ding hi uh teh. Tua ciang i sep tangtangah i ngah sumte zong a tawpna kimawk zat ngam lo hi. Ahi hang Topa dinga na khul luang lianga na ngah sumte Topa adingin zang kha peuhmah o. Topa in kei hong leitawi teh ci mawk ahi ve. Pasian kiang bana leitawi leng a met tua zah ci om hi, tam lo hi. Pasian kiangah leitawi le teh na kisap zahzah a man pia ding mawk ahi ve. A met pen tua ahi ve. Halleluiah. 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 A thanuam ni Topa'n thupha hong pia ta hen. Lupna tungah gilna nei lo kualkual ding cih pen Topa'n deih lo hi. Hih khat teitei nei ding hi hang. Amen. Sep khat teitei nei ding hi hang. A om kei le zong inn phiatphiat ding, nawtnawt ding, siangsak ding. Dailen buk khawng uihsak lutlut lo ding, siangsak ding. Hih sitset ding. Amen. Peter nihna a lian 1 a neu 10. Peter nihna a lian 1 a neu 10. Tua ahih manin sanggamte aw, Pasian in note hong sapna le hong teelna ah a kip taktak na hih nadingun hahkat mahmah un. Tua bangin hahkat le uh cin na puk ngei kei ding uh hi. Pukna cih khawng zong koi pan hong pai Pasian thu umte. Sum i kisap luat ciang kipuk thei ve. Hah Mahkat in ah sum nei lecin na puk nading haksa hi ve. Mi khat khem zual nuam cih khawng pen i neih loh man a kikhem ahi aw. A neiten kuamah khem nuam lo ahi ve. Mihauten ei ciangciang khem nuam lo. Ei teng Kawlgam khawng pai le Yangon khawngah nasem a pai ci ngenga, inn pan thuat khe ngenga, mi khem dia pai vive. A puaisa lulu, puaisa dan lulu hi ngeingai pong ahi ve. A nasem a ban nei maw, nei tuan peuhmah lo. Hua passport zum gei kha vak kawikawi pong maw, mi khem nuam hi lel ahi ve. Tua lak khawng i pah loh ding thupi. I sanggamte khawng pah leh na gen un, pah nawn kei hen tua khawngah. Amen. Tua bel amen tam kei pian ei. Khem nuam na uh maw le? Ei hamphat nadinga mi khat khem pak cih khawng zong Topan deih lo hi. Kong gengen ve. Zawnga thuman taka bangmah nei lo a, nek ding nei lo a na sih liuleu leh i Topa lungdam zaw hi ve. Mi khemkhem a na hauh sang zawnga si liuleu lecin Topa minthang zaw hi. Amen. Amen. Nakpi a cite Topa na thupha pia ta hen. I tuk loh nading zong Pasian thumte hahkat ngiat ding. Kikhop khawng hong hahkat un. A kikhawm nuam lo, i thugen khawng a leh lamlam khawng a za pawlkhatte pen hong man lo pai ve dan. Hong man lo Pasian thu tawh kikel kipah lian. Ka cihte kei bek ka cih nai lo. Pasian kammal a kigen khempeuh a leh lamlamah a lakhate amau sum mawk ahi ve. Supna piang hi. A mi gen kei ning, thei kei mana kong gen hi. Amen. Amen, amen. A thumna ah citpiakna le sawma khat a khangto dingte i thusim maw? Nunga kigen ngeingai cia kong gen hi lo hi, khantoh nading kong gen cia nunga piang panin maw? Hih pen ka gen dinga ka koihsa hi. Amen. Citpiakna le sawma khat kibang lo hi. Nam nih hi. Citpiak cih takteh na cit zahzah kipiakhia hi ve. Gentehna a cing mahmah na hih leh sum 100 na neih pen 50 bang pia na hi ve. A cing mahmah mi a deihsak loten a vek piapia hi ve. Mi a nangawn leitawi beina pia lai hi ve. Tua pen a cing mahmahte maw Pasian mai-ah. A hiang a cingten a lang bang pia. A hiang sawma khat pen bang hiam cih leh sawma khat ahi ve. 100 na neih leh 10 na piak pen sawma khat ahi ve. Pawlkhatte in sawma nih pia ing, sawma nga pia ing, man lua hi. Sawma khat thupha pen sawma khat tung bek a om ahi ve. Tua zong i tel ding thupi maw? Sawma khat a cih leh sawma khat thupha pen sawma khat tung bek a om. Sawma nih na piak hang, a nihna pen sawma khat thupha a om lo. Tua pen i tel ding. A hiang pia ken a ci lo ka hi aw. A vekpi in pia lecin zong citpiakna hi a kua khempeuh teng. A sawma khat pen Pasian ahih manin ah thupha pen van kongkhak hong dingin ah thupha a namkim a kong luangsak ding ci. Guah bangin kong zusak ding, tua pen sawma khat thupha. Sawma nih na piak hang sawma khat thupha bek luang ding hi. A hiang tua sawma nih na piak pen a khat pen bang pai leleu ding hiam cih, citpiakna hong lut ding a, khaici maw, na vawh maw hong pai ding a, tua pen na vawh a tam le a tam bangin at kik ding ci bek hi Lai Siangtho sungah. Kibang lo. Pawlkhatte sawma khat bei ta ci ngeingai hi. Thukham kizui nawn lo ci. Jesu in thukham beisak lo hi, na theih ding uh. Hosana pawlpite, thukham bei lo kisa in ah kum 1000 manna ang kizang kik ding hi. Teicha mahmah hi tua pen Lai Siangtho in ci hi. Mangmuhna in ci hi. Judah mite zong ka thukham tawh ka uk kik ding hi ci ngiat hi. Tua pen gimna lianpi kum 7 sungah thukham tawh Mosi le Isaiah in, Elijah in uk kik ngiat ding hi. Thukham tawh. Tua ahih manin Topan bei a cih kei nak leh a bei lo hi. Khat veivei Paul in tua ci e kici ngeingai in ah, Paul i cihnopna a context, a gennopna, pawlpite laikhakte bang buaina nei hiam? Tua tawh a gen ahi ve. Ei sungah tua buaina om lopi e. Gentile mite sungah tua buaina om lopi. Paul in lai a khak a buaina pen, Roma khawng a buaina pen bang? Roma gama om ahi Jew mite in gupkhiatna ngah nadingin thukham zuih kul hi ci ahih ciangin, thukham in note hong gum zo lo hi ci lai lim pata at a khak ahi ve. Ahi zongin gupkhiatna, Jesu hanga gupkhiatna ngahte in i Topa Jesu nungzui le uh cin tua thukham a zo na hi ve vua. Jesu in tua thukhamte hong palsatpih lo ding ahi ve. Amen. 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 Jesu in tua thukham peuhmah hong palsatpih lo ding hi. A nuai-ah sim ni. Korin nihna a lian 9, neu 7. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin a kuamah peuh in na lungsim uh ah na ngaihsut zah ciat uh na pia un. Pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un ci. Hih pen sawma khat a gen hi lo hi. Cit piakna gen hi. Bangzah cing na hiam Topa tung kilakin tua hi lel hi. Tuni pek khat sum pia na khiat leh, aw Topa in pek khat tak ci ngei maw hong ci dih lel hi. Hih pa hih nu in ah banah 10,000 val bang nei mai ven, pek khat tawh hong ci ngei maw ci dih ahi ve. Kei bang ka kisin pen sawma khat hi lo. A kicuah zong hi keng. Sumpi ka khiat nak leh 50 a khia ka ven nipi ni. Sawma khat hi lo. Ka sumpi pen 50 hi limlim ahi ve. Amen. Bang hang hiam cih leh Topa tung ka lungdamna ka cit piakna ahi ve. Sawma khat pen Topa ahi ve. Hong paipih un ciacia paipih dih lele piak zong hi kei tua. No a piak kisasa e hi lo. A paipih na hi ve vua. Topa ahi cianga na inn sunga om om le hoih lo dih cia maw. A kipaipih ahi ve. A hiang nang bangzah dongin cing na hiam cih pen Topa na sumbawm en a na piakkhiatna en hi. Topa a zawng na sak le zawng lo bangmah deih lo ei tung pan ahi zong cing lecin na cing na tungtawnga Topa in thupha hong pia thei bek hi. Amen. Nakpi cite cing mahmah ta hen. Nak cih mahmah khut lamliangte tu mahmah in kipan ta hen. Mi pawlkhatte in hih tengah cit piakna cinah a tuamtuam mah tawh upna khaici tuhna cin bung khawng koih ahi ve. Ei man koih sam khang inah na piak nop uh leh mission bung om maw hih tengah na khia leu cin. I mission tenah khamangthang man ei aw, Naypyidaw ah zong zan ninah tui kiphum zihziah maw. Kawlgam buaina tawh bangmah man kipost ngam lo. India zong tui kiphum zihziah. Amen. Amen. Nepal ah zong, Yangon ah zong tui kiphum zihziah hi ve mi. Amen. Pawlkhat ten tuiphumna tawh gupna kingai kei ci den, kei na kisel ngeingai na. A ngah, a ngah kei zongin ah Jesu in mi khempeuh ka nungzui na suahsak khit uh takteh Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na baptize un ci. Thuman nai ve tuate. En a pianthak bek ut peuhmah piangthak in ah a hua pen mang nuam lo pah mawk ci pen i kipat limlim a man lo ahi ve tapidawte. Kilulesak in kiteisak in ah Pasian thu pen, Pasian kammal pen lehbulh mang in ah ut ut a hih nuam e. Hong cih dandan in na pai lecin maw, Topa tua ciang lungkim ahi ve. Khat ciat tungah tua thupha hong tung ta hen aw. Topa nungzuih zawhna thupha hong tung ta hen. Amen, amen, amen. Korintu nihna a lian 9 neu 8. Note in na kisap khempeuh uh na neih theih nading uh, midangte huh zawh nading zong na neih thuah theih nading uh Pasian in hong pia thei hi ci. Na piakkhiat leh Topa in bangzah dong hong pia ding hiam cih leh nang a ding bek hi kei. Midangte zong na huh zawh nading hong pia thei lua ci mawk hi. A khangto dingte i ni amah, a khangto dingte i pianzia hi aw tua kong gengen. A khantoh bek ut in a piakkhiatna ut lo cih zong kingah tuan lo. A sum deih kei pong mawk in ah, yeni miu na nuam lo cih bek kingah lo ahi ve. Amen. Gilkial kei gilvah nuam in ah a nuam mahmah lo cih bek tua bang kua sawsawm. Nangmah na huat a nang na nek ding ahi ve. Amen. Amen, amen. A lian 9, a neu 9, 10 ah sim lai ni. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in, amah in citna tawh mizawngte pia zuahzuah a, ama migitna kip tawntung hi, na ci hi. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin hong pungsak ding hi. Cing ngiat un. Hih khawngah kei bel piau na ci lo kai maw, hong pia leu cin zong ipgol mahmah nei ngei. Tuni Nepal pana hong piak uh ip pen mu kik kai cia handbag sungah hong pua deda kai ve. Lai Siangtho puakna diam maw, nunga Sia Piang tawh Arizona Gospel ka pai uh a, Lai Siangtho puakna ding mahmah mangngilh e. Tawi lalak thapa in nuam het lo. Tua hi cianga Lai Siangtho puakna ding Nepal ten hong pian Nepal ip khat maw, a ngeina ip deda khat uh e. I Zo ip tawh kibang. Ngeina khempeuh kibang pian hi vaw. A hoih lo, a hoih pha lo teng na hi. A ip khawng i phitphut pian e maw, ham phiatphuat. In a tungah Nepal khawng ci pongmawk in a ham cit a ham e. Nahtang, nahtang khau khawng kigan hiam ci phial kai ve, hi phiatphuat ahi cia maw. I gennopna cing mahmah dih ang. A puak nading zong lian mahmah om hi ci ang gen nuam hi zaw hing. Amen. Tuni kisin pauna ci zong hi tuan lo, na kisin nop le kuamah na ang nial tuan lo hi. Topa kiang ka thunget khat pen bang hi bilbel hiam cih leh, Topa, kei tungah thupha hong bawlte pel loin thupha na bawl hamtang in a ci kai. Hong gensiam le zong na dop bawl ken ci pah lian kai ve ken. Takpi, ka lungsim hoih ngiat, siangtho ngiat. No bel, Topa, na ngit bang i ngit theisak hi, zuapi it thei lo hi teh. Hong gensia kha ki-it thei lo. Muda i ko kik lo bek hin maw, hong gensia sia khat ki-it tuan lo, kidawng lo bek hin maw. Tua ciah Topa, nang thei ci ei. Kei hong gensiate zong na dop bawl tuan ken la, thupha hong bawlte zong na dop bawl tuan ken hi maw kai ve. A ni a kibang hi lel hi. Lungsim siangtho tak tawh Topa mai ka gen hi. Amen. Amen. Siate khawng a heh thei lo ding na sak le na heh deuh, no sang heh baih zaw lai. Bang hang hiam cih leh thucin thutang khempeuh hong tung hi maw ka ci maw. No kia thu tam hong tung hi lo. Pawlpi liante bang hi leh tampi a tung ahi ve siate tungah. Tun tawm lai i ciah ko kia tawm in nuam a sa lai kai ve ua. Tam peuhmah leng ka buai dan dih uh sia, sia suante khawng lungvai a tu khel dih ve. Tua lo zaw hoi kei tai ve. Sia om teng ban gen leu cin zong tawm nawn lo im tu. Ka hoih loh na teng uh no na kikumkum dih na ko pen. Na lungdamdam ni tuan lo ka zak uh le heh lian keu ko zong. Pulpit tung pana Pasian maitang zahtakna tawh bangmah kipau ngam lo bek in maw. Ei zong nu aw ka Pasian nasepna kisuahkhia thei le aw ka dawn nop dan cih maw. Hong kidawng nuam pipi hong kidawng lo hi cih zong na thei un. Amen. No bek a pau thei lo hi uh te. Amen. Hi mah lo maw, lungsim siangtho tak kong gen hi. Amen. Hei, tua banga siangtho dih ang. Cit piakna pen tua bang hi, sawma khat hi lo maw. Na cit zahzah piakhia in, Topan tua tawh kizui in tawm na piak leh hong tawm piak ding a, tam na piak leh hong tam piak ding. Tua hi lel hi cit piakna. Amen. Sawma khat en ni. Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et dih un. Vantung kongkhakte hongin note ading na hoih tampi kong piak na mu ding uh hi ci ngiat hi. Cit piakna tawh kisai lo. Sawma khat pen kei a hi-in ah ka biakbuk ah hong tunpih un. Hong tunpih leuteh Pasian nasepna dia kizang hi. Sawma khat i ngah khempeuh hi, sawma khat pen mission fund a pai hi, tua i theih ding maw, pawlpi buppi in ah. Tuna hih tengah hong kikhawm ngei lo, HMC ah ka khatvei kikhopna a cite zong maw taw, na theih dih uh, HMC ah na sumpi khiatte uh sawma khatte pen za a phak leh, za ci tawm lua i gen dan maw taw, 10,000 ahih leh tuni a 10,000 sawm a kikhia i cia maw. 10,000 ahih leh 1,000 pen mission fund ah pai hi. Tua ahih man tuni ciang dong mission mun nga ah kisem in ah sum kikhak ziahziah napi in bei thei lo cia ve, sum kem pai ah pathang buai na dong leuteh. Zan a zong mission group te laikhak kai ve. Bang hang a Nepal a ding kigel nai lo maw, music van lei nang ka cih leh, sum om ei bangzah khak ding ci lian mawk e. Sum tam om lua hi tua kai ve. Bang hang hiam cih leh sawma khat tampi paipih na uh ciang a. Hih tengah ni thum an tan thum hi, kha khat in ah ni thum ta giak in ah an kitang a thu kingen ahi aw. An kine lo, tui kidawn. Ni thum bup i ta thu kingetsak. Sawma khat na khiat dih uh pen a tultul, a thenthen, a teng a teng, a million a million a sawma khat hong paipih dih ci thu kingen ngiat hi. Amen. Amen. Na natna uh, na khel natnate uh Jesu min tawh ka mitkha uh ah na khel bang uh a kilong gawp ahi ve. A kibot khel hi. Khel hoih hong kithuahsak khel hi. Tua zah dong a thu kingetsak ahi ah. A mawkmawk na sak khak uh leh antan khong Topa antang zo ding thupha hong pia ta hen. Gilvah det kei sang maw, khat veivei an hong tang vo. An limna kithe ve. I tuahtuah lim ahi ve. Siamah Huaihuai bang maw tawh hiat Sia Tuang Neu innkuanpih nu. Zan nia thungetna hong gen in ka gen ning mangngilh. Kan kam lim lo kha nih bang phata ci mawk ahi ve. Nauhai ahi liang kei leh an hong tang le lim di ahi ve. Ni thum bang i tante bel hong kipia peuhpeuh lim khum ngaungau hi ve aw. An kam lim za zong hi mai ei. Amen. Kikiam tuan lo. Nupite bang maw tawh a ni nihna takte a ni khatna bel thu ngen khit leng thu kikum kei, nek le dawn kikum kei. A ni nihnate kikum zo nawn lo, lum dikdek uh sa mai ve. A kam lam pan pai nawn lo, ngaihsutna bel leng dia ve maw ko maw. An buk teng khawng muh kei tak le ci kai ve. Hih tengah kei bang thunget makai kai cianga Nepal te a ding, Delhi te a ding missionary thungetsak ni cia. I laitak bang bel lawmte na an buk khawng na kipei kei dina. An teh bek hi le zaw duh tai ve tawte maw. An teh tui mawl hi le zaw lim lo dih tai maw ngaihsutna. I gen nopna kipan ni kisin ni. Sawma khat zong na hun zong sawma khat pia in. Tunin nai 2 bek tu ding ang pai lo hiteh. A man dong tu ding ang pai hiteh ci zong kitheisak ang. Pawlkhatte 12 sat lek kiheihei e maw. Nang 12 dong tu ding ang pai lo nai ve. Kikhop man dong tu ding ang pai nai ve. Na kiate kia gen maw kikhop man dong tu ding ang pai hiteh ci maw. 12 sat lek kiheihei pong mawk hi ve. Hun zangte nong mu hen ci dan khat a ham duaiduai. Hua uh cin ngeu bang i zak dia tawh a no a tawh penpen a tu pen. Wa hong ci lai ve. Kiawisa tak i ngei gimpipi an tang lianga thu i nget i gen maw. A chet khawng piapia lo dingte a za lo kipang ta ding hung siate amen. Ei pe a thu duh ding kim lai thu duh lo hi. A lehlam a thu duh hiang. A hoih lo lamteng duh in a hoihte duh lo hiang. Tuni a kipan a hoihte duh ding hanga a hoih lote duh lo ding hiang. Thu khempeuh ne lo ding hiang. Amen. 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 Nakpi a cite Topan thupha pia hen. A lian 3 a neu 11na lak hi. Lo panin a piang na ante uh kauphe ka nesak nawn kei dinga na lenggui uh gah pha mahmah ding hi. Sawma khat piakna pan thupha hi tua. Na neihsa uh banate mawk bei lo ding ci ve Topan. Keiman hong cinsak hong kepsak ding hi. Kuaman sukha lo ding ci maw, kauphe ne thei lo ding. Sawma khat hi thupha hi ci tua hi ve. En sawma khat man lo pawlkhatte pen phunphun lai tamsa lua. Tua hanga kauphen hong neksak hi. Hong neksak ciang lah heh, innkuan a kitot lo. Tua sangin Topa kiang puak lel ve ua mai ve. Tua hi po le a cian lai kua teng pen Topa in hong kepsak dinga bangmah nesak lo ding hi. Amen. Amen. Sawma khat a teng a tengin pia zo ding Topa thupha hong pia hen. A million a million khia zo ding Topa thupha hong pia ta hen. A neu 12na ah Malakhi a lian 3 a neu 12. Tua ciangin na gam uh ten nading a hoih mahmah leitang hong suak ding ahih manin minam dang khempeuh in note pen a nuamsa minam hong ci ding uh hi. Sawma khat i thupha pen bang hiam cihleh na piak takteh, mite in hong muh takteh, aw, hih innkuan mi nuamsate hi mawk ei maw? Hih nu hih pa mi nuamsa hi mawk ei maw? Cih zah donga Topa in hong bawl ding ci mawk ei ve. Cit piak nai lo hi, sawma khat ei aw. Kikhel lo. Kikhel peuhmah lo. Ken um ing, kum 1000 manna na dongah kipia ding hi. Amen. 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 Tua ahih manin mite in bangci hiam hi lo zaw hi. Topa kammal in bangci hiam hi zaw hi. Ahi hang thukham pen bei a cih pen bang bei hiam cihleh, na piak kei leh samsiatna ngah ni teh a cih pen Jesu singlamteh tungah samsiatna khempeuh thuak ahih maninah na piak loh hang Topa in nang samsia lo ding hi. Teicha lua hi, tua pen a man hi. Tua hi ve, thukham pen i lakkhialh pen maw, bei a cih a khiatna pen samsiatna khempeuh a ci hi aw Jesu in. Amen. Singlamteh tungah Pasian kiang pana samsiatna khempeuh Jesu in thuak hi. Tua ahih manin sawma khat na piak loh hang Topa in hong samsia lo hi. Ahi hang na piak leh a kammal ah om khin ahih man tua thupha nang tungtung ding hi. Tua pen thuciam thak kici hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatte in Jesu pen thukham mong hi, Jesu man peuh leh thukham bei ta ci hi lo. A samsiatna pen Jesu in pua a cihna hi ve. Jesu tungah bei. Nang tung thukham na zuih zawh loh hang, na nu na pa na it zawh loh hang, Topa in hong kam bangci dia hong hamsiat pen tung nawn lo. Bang hang? Jesu in thuak khin. Ahi zong na nu na pa zahtak lecin a thupha pen na ngah kul ahi ve. Kilak hi lo. Amen. Singlamteh tung kithat lo hi tua. Amen. A teltek dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin citpiakna le sawma khat kibang lo hi, a thupha kibang lo hi. Cing lua kisa in a neih khempeuh uh nungzuipite kikaikhawm in ah biakinn ah koih uh hi. A lang bek a pia a khemte nangawn si hi a nupa un. Tua pen Kha Siangtho hong pai khin, thuciam thak, lungdamna thu kigen khin ahi hong. I Topa zong khem ut lo Pasian hi ahi. Kikhem thei lo. A hoih lo pipi a hoih a kinei thei lo Pasian mai-ah. I hoih lohnate pulak dih Topa kiangah. Tuna a lang mahmah pen bang, mawhna kisik kikul kul kei cih Pasian thungen lang mahmah hi ven maw. Zomi sungah gen kei ngei, Mangkangte sungah. Khatvei Jesu na up leh nang mawhna kisik kikul lopi, mawhna na neih nawn lopi, Jesu tung mawhna khempeuh om ve. Thu kigen hi. A yang nungzuipite in a gen uh pen Kha Siangtho tawh kidim takte bang, na mawhna kisik kik in ci bek ahi ve. Piangthak un zong ci lo. Na mawhna kisik kik unla i Topa nai un ci mawk ahi ve. I Topa kiang zuan un ci mawk ahi ve. Tunin thuman thutak a za pawlpi na hih man lungdam mahmah in. Ni khat ni ciang, ni tawp ni ciang kisik peuhmah lo ding hi teh. Tutung ka paina Arizona te ka gen hing. Tua ka thugen za unla zong na kisin un. Kisik peuhmah lo ding hi uh teh ci ka hi. Lai Siangtho nisimin sim ing, nisimin thu ngen ing, Topa Kha Siangtho hong lah bangah kong gen hi ka cih ngiat hi. Mi cih a ci keng, Topa cih a ci hing ka ci ahi ve. Kawlte nangawn paunak a bang ci. Kawlte nangawn ci zen. Ei, Kawlgam a paunak a bang ci. Thu i gen takteh, a hoih pen ning mailamah, a hoih pen ning lamen ding. A sia pen ning zong kiging ning ci. A um khempeuh vantung tung ei cih leh, praise the Lord, hallelujah, i ve tua. Tua hong hi kei leh a sia pen ning na kigin kul hi. Tua men Topa Jesu nung i zuih kul hi. A thu i man kul hi. Ama cih dan a i nuntak kul hi. Tua pen thuman thutak kici hi. A lina. Pai dandan ei, a lina. Nawh gen mahmah ning ei. Khaitu hun le anlak hun. Khaitu hun nei hi na, khangtote ei le khaitu hun nei hi. Amen. Anlak hun nei hi a khangtote in. En tuh la tuh lo la nuam kei mawk, tua pen a khiatna pen bang? Mi tuhsa a va at sawm teng hi ve. Pasian ading la bangmah tuh nuam lo. Upna khaici la bangmah pia khe ngei lo. Hih ka upna khaici ei cih na piak ngei kei leh tuni a kipan kisin in. Upna khaici tungtawnin Topan thupha mi pia hi. Amen. Upna khaici ei aw, tua kong gen. Upna khaici na tuh takteh Topan kong atsak kik ding hi ci. A Lai Siangtho sim ni. Korin nihna a lian 9 neu 6. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding hi. Amen. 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 Luka lian 6 a neu 38. Midangte tungah pia un. Tua hileh Pasian in note tungah zong hong pia ding hi. Bang hang hiam cihleh midangte na piakna uh tawh kizui-in a henhen, a tattat, a kitattat maw, a kitahtah, a dim a letin Pasian in note tungah hong pia kik ding hi ci. Amen. Upna khaici a tuh zo ding Topa thupha hong pia ta hen. Upna khaici cih pen sawma khat zong hi lo, cit piakna zong hi lo. Topan mailamah kei a dinginah tua na lianpi hong sepsak ding hi cih upna nei ding, tua upna pen khaici banga tuhkhia ding hi teh. En a tuh mahmah, tuh nuam lo, at sawm den kei hiam? Na at takpi le tua pen thuman lo mi lo lai-ah an at hi teh. Hong kidop bawl lo dih, a zahsak hi, hong kilohsak ni ciang zawm dih teh. Gutate bang cia hi? Paunakah a guk lamah kithei a, a kimi le bang ci? A neihsa khempeuh kilaksak bek tham lo inah a guk 100 ahileh 700 tawh kilohsak ding hi ci mawk ahi ve. Tunin Satan in hong guksak cidamna a zahsak in Topa in nang kiang puak kik ding hi. Satan in hong guksak hauhna Topa in Satan kiang pan a zahsak in lohsak ngiat ding hi. Satan cih ciangah leitung sum le paite in ah nang kiangah zahsakin zuan ding hi. Thupha sang ta un. Thupha sang ta un. Nak, amen, nakpi citen sang takpi hen. Nakci mahmah khutlamten tu mahmah sang ta hen. Upna tawh kigen hi. Halleluiah. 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 Khaici vawh kisin ni. A khangto dingten khaici vawh hi. Leitungah mi minthang tampitak, Pasian nasem minthang tampitakte khaici vawh a thusim a nei uh ei aw. Kei zong kum 7 a val ciang gen pan hi ngei. Ken khaici vawh den ka ve siateng pai leh sum ka neih loh hang bill piak ding a kicin kei leh ka credit card tawh bill pia in ah bana sum 100 peuhmah laihip sungah guang in ah kei ka om nak leh ka innkuanpih nun bangzah pia diam thei lo. Kei ka om nak leh Pasian nasem thugen ding khat ahi nak leh a thugen ma-a upna khaici cin lai-ah atin pia ngiat kai ve. Hong pai khempeuh sia khempeuh na dong un. Upna khaici tuh ngiat kai ve. Ni khat ni teh tam mahmah dinga ka ni takteh hong eng mahmah ding uh teh ci tuang gen nuam ing. Kum 7 a phak ciang gen pan kai cianga hong nong delh huang lap lo ding uh teh. Amen. Amen. Tua hanga nong lap loh ding hun a tun ciang gen pan kai ve. Hihte thusim ahi ve. Sawma khat tattat, citpiakna tuamtuam pen tattat. A yang hih khaici tuhna pen na lamdang tampi piang ahi ve. Topa in kei hong tonpihna pen khaici tuhna tawh hong nak tonpih mahmah. Khaici ka tuh nak leh ka innkuan sung na lamdang piang den ahi ve. Halleluiah. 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 Tua i Topa in minthanna ngah ta hen. A ngana kammal kampau. Hih zong thupi mahmah hi. Khangto dingte pen mawk pau lo ahi ve. Kammal teng ahi ve khangto dingte. Nupite hanghang ding cih dan zong hi lo maw, kammal cih tak cianga kammal hoih teel dingte. Amen. Halleluiah. Kammal hoih zang ding hi hang. Na giate kia kammal hoih tuni a kipan zangin na kici vo. Na kilok gawp sin vua hi, ihmut suah tuak lo teh. Nai khat dong gen nuam ing. Amen. Tuni pen special. Halleluiah. He, a lususute zong thu ngetsak hi ci mai ning ei. Thu ngetsak bel nong tam loh ding thupi ve maw. Paunak a lian 18, a neu 20, 21. Paunak 18:20, 21. Mi khat in a kampauna hangin gilvahna ngah dinga, a thugenna hangin nuntakna ngah ding hi. Kampauna in sihna ahi a, hinna ahi zongin piangsak thei a, i kampauna bangin a piangte san loh phamawh hi ci. Amen. Tuni a kipan i kampau sang ding i hih leh kampau hoih nono bek pau ding hi hang. Mi na muh takteh tuni hong mual kei si cia cih dan khawng hopih lo ding. Amen. Tuni na ihmut cim lo maw, koici mi a i muai ni a ci ahi lo ding. Tuni na mel hoih sia ci ding hi teh. Na kampauna in nang tungtung kik ding hi. Nang zong hih pah sia suah ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Hei, amen. Halleluiah. Mi na gensiat leh tua kampauna hoih lo hi. Tua gensiatna pen hong tun kik takteh thuak zo lo ding hi teh. Tua ahih manin na hoih kisin ding hi hang, a pau hoih kisin ding hi hang. Sia Piang thupi lua ci ei, Sia Tuang Neu thupi lua ci ei, Sia Sian Pu thupi lua ci ei. Sia teng a thugen khempeuh ken a hoih lo zong om kha manteh no a dinah. Siate bang sia kua, sia kua, sia thugen hi nak lei ta. Paliante nangawn in zong hun a zatteh tha ngah lua ing ci kai ve. Ka cih takpi hi, ka mawk ci lo. Ken amau tung pan bang la ding ka hiam? Thu hong gen uh takteh Lai Siangtho simsim i cianga i gen ding tampi hong piang mawk hi. Khat in hong gen le ka thugen ding li le nga hong piang ahi ve, sermon khat tungah. Tua hi cianga mi tampi in thu hong gen le tampi tak ngah, bang hang? Ken a hoih lam na ngai kai cianga. Halleluiah. Pawlkhat ten thawng kim a hun za sau peuhmah bangmah la kithei lo na cici ding uh teh. Tua bangmah tawh ciah ding hi uh teh. Ahi hang a hoih la thei lo teh, tua in na nuntakna lumlet ding kikhelsak ding hi. Praise the Lord. Tua ahih mana ka no set sim tha ngah sa mi ngei maw ci den kai ve. En tha ngah ta le zong gen ngam lo hi hang. Hoih mai ci bang mawk. Tua dan hi lo, tha ngah ing ci un, Jesu min tawh ka la hi ci un. Halleluiah. Hiah i tungpa pen tha ngah huai mahmah hi ve. Tha ngah ing bek hi lo, hong pai phei inah Zalai dal khat ta tawh no setsai ve hun zang khin leng. Tuni bel thei lo maw? I pawlpi sungah piakkhiatna pen nunga Arizona zong maw? Hun zang khin pau leng 20 lai dal khat ta hong pe leklek khat om se. Tua pen a khiatna in bang? I thugen tha ngai ngei, kipsak hi ngei, kei a dingin a ci mawk ai ve. Hong pia lote a dingin kip lo hi, a gen hi lo kai aw. Upna tawh na la ding kip ai ve. A hiang tua bang hong hih takteh Kha Siangtho in zong a mipa tung thupha kibawl a ciah sulzuih dia um kai ve kei bang. A inn dong a sulzuih, a lupna sulzuih, a nasepna sulzuih ding. Khangto teitei ding a ci kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ka gen ciang Thawng Kim in sum deihna tawh gen hi lo hi. Nidangin pawlpi kipat cinin piakkhiatna nakpi tak gen in ah hong piakkhiasak ziazia hi. Kawlgam pana siang pai peuhpeuh in bang ci hiam cih leh pawlpi lianpipi ka pai sang no kiang hong pai leng sum love gift tamzaw ci ngiat hi. A hang bang piakkhiatna tawh kisinsak hiam? Tua pen zomsuak ding hanga na lamdang na innkuan sung piang ding hi. Tua hanga zong i tam lo hang na lianpi mun nga ah mission sem zo hiang. Gol emam kei a kitawngtawng a bang mai sep lo sang hizah kiukeu tawh na lianpi kisemin India a lok dingte hi teh, India gambup, Nepal gambup a lok dingte hi teh, Kawl gambup a lok dingte hi teh, Malay a lok ding, tun Bhutan lok lai ding hiang. South China lok lai ding hiang. Tutung Sia Piang ka gen in ah ka lungsim sungah antanna, tu kha antan, ni thum antanna ka lungsim bang om hiam? Topa, ka Mangpau tawh Mangte kiangah, Mangvomte kiang, Mangkangte kiang thugen leng lah na gupkhiatna tel lo dinga bangci bangin amau lakah thu phauh zo ding ka hiam? Thu ngenngen ka hih leh Topa in ah revelation khat maw, mangmuhna khat, theihthakna khat hong pia in ah bang pau thei na hiam hong ci hi. Zo pau lo bang pau thei na hiam ci. Kawl pau tawh Pasian thu gen thei ci kai ve. Amen. Tua leh Kawlte tam mahmah hi USA gamah. Kawlte lakah mission sem un ci lai ve. Kawl pau pau thei tam mahmah hi ve hiam? Ahi a leh pawlkhat bang Zo, Kawlgamah Kawl pau pau thei lo. USA hong tunte Kawl pau thei bang om hi viang. Mang pau thei lo hi zaw hi ve. Kawl pau bang siam leh bung maw? Tua ahih manin ah Topa in ah na lianpi hong semsak nuam in ah Kawlte amau nangawn Kawlgam pan hih North Carolina maw, Kawlgam pan a sushi mihaute in ah, hih tengah sushi mihaute in Kawlgam pan a phongzi pen uh ahi ve. Phongzi khat la in ah North Carolina phongzi sang lamin tua koih in ah tua kikhawm mawk uh ahi ve. Ei tek a omte in phawk kha lo. Galsai kei hangin thungetna tawh i nai-ah om nai mawk ahi ve. Tua ahih manin ah kuankhia ding, bang danin kuankhia ding cih Topa'n lak lai ding hi. Amen. Amen. Thu ngen ni, Topa'n hong cih leh cih banga piang ding hi. Amen. A gukna, man deih kei, nih bek sam lai. Antanna le thungetna. Tua ciang bel hong en hi viau nai ve ua. Antanna le thungetna. Lai Siangtho sim ni. Ezra a lian 8, 21, 23. Ezra a lian 8, a neu 21, 23. Tua ciangin eite Pasian mai-ah, Judah mite aw, eite Pasian mai-ah kote kiniamkhiat thei-in, kote le ka naupangte uh, ka neihsa khempeuh uh nuamtakin ka khualzinna uhah ka pai theih nading uh, Pasian tung pan ka nget theih nadingun Ahava lui-ah antan nading thu ka tangko hi. Bang hang hiam cihleh kumpipa kiangah ka Pasian un amah a zong mite khempeuh ompih in, amau adingin a hoihna sem a, amah a nusiate khempeuh tungah amah heh hi, ci-in gen khin ka hih manin, lampi-ah kote hong kha dingin galkapte, sakol tungtuangte kumpipa kiangah ka nget ding ka mai a zum hi. Tua hi-a kote in an ka tang uh hi. Nuamtakin khual ka zin theih nading uh i Pasian tungah ka ngen uh a, amah in ka thungetna uh hong pia hi. Israel mite khual a zin nading uh, a gam a ciah kik nading uh, mawk ciah lo ei leng kikhahta ciahciah ding hi hang. Amau kumpite tungah galkapte in cing ding, mite a sukha loh nading a nget theih nadingin Pasian kiangah a neu a lian naupangte, bawngte, late nangawn an tang ci zen hi. An nesak lo. Tua pen kal khat a ni nih ta hi ci maw, a ngah dong uh. En kal khat a khat vei cih pen kuamah kihut lo. Amau kal khat a ni nih ta a ngah dong uh. Thunget cih pen i ngah dong nget ding hi. Amen. Amen. I ngah ciang zong khawl lo ding, lungdam ko suak lai ding hi hang. Amen. Kal khat in ni nih ta hihte in thu ngen hi. Antang a thu ngen ni nih. Tuni-in hong zawn nuam ing. Kha thak thunget hong pai un. Zingsang lam a tang zote tang un. Nitak lam a tang zote tang un. Ko bel ni thum sung a tang hi ung. Amen. Amen. Na lamdang tampi piang hi. I lungsim mahmah Topa in hong khel hi. I pumpi maw, an piapia leng hong zo hi ei pumpi in. I ci le sa deihna in hong zo pahpah ei mihing maw. Bang hang? Amah thahat hi ven. En la, Lai Siangtho simsim zo lo, thu ngen zo lo cia, i pumpi in hong zo ahih cianga, i pumpi cihna in i paipai takte bang ci, mawhna lam hong tunpih ahi ve. Ahi zongin antang leng i pumpi zawm ahih manin ah sung bang pai lai, nuzamte pawl bang thu thei in ah sungthawh za nei lai ve. Sitset bek a maw, antang pen sungah bangmah om lo ding ci lai. Sungthawh za nei lian kipat tak ciang a zawm dikdek, a siang sitset a antang hui mawk ahi. Tua pen antang lecin maw, ni thum bang a cin takteh na pumpi in hong lel dikdek a ve na lungsim. Tua takteh i ututna kihawl thei pan ahi ve. Thu ngen o, khukdin o, kingah pan ahi ve. Tua mah pen ki-ut lo. Pasian phat o, Lai Siangtho sim o. Sawl leng kingah pan ahi, mit khawng tei pan ahi ve. Tua ahih manin tunin kipan kik dih hang, thu ngen kik dih hang. Amen. Innkuan innkuan in pai un. Nilang thu ngen un, ni khat thu ngen un. Topa'n na innkuan sungah na lamdang piangsak ding hi. Mate a lian 17, a neu 21. Thungetna le antanna tawh lo buang. Thudang tawh hih bangte kihawlkhia thei lo hi, ci-in a dawng hi. Nungzuite Jesu in ah paikhiasak in ah dawi hawlkhia in ah mi khat a sap takteh, a tapa sungah dawi pen nungzuite thu a ngetsak tawh dawi pen paikhia nuam lo. A paikhia nuam lote bang ci? Thakhat thu a Jesu kiang tun a, Jesu in ah nungzuite kiangah, hihte pawl pen antanna lo tawh kingah lo ci mawk ahi ve. Tuni antang dih hang. Na sungah dawi tam mahmah hi na theih loh hang. Na sungah dawi tam mahmah na theih loh hang. Na tut phiuphiau hang maw? Dawi tampi in luah thei ci a, i hoih sungah a tultul a om thei ci. Nong et uh takteh na hehheh uh leh zong tua dawite nong hehsak ahi ve. Na muhna uh a tuam nang pia hi leh dawi ahi aw, tua pen dawi kha nin. Tua ahih manin hawlkhia dih hang. Antanna lo buang tawh taikhia lo hi mah aw. Topa'n thupha pia ta hen. Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih manin antanna thupi, khangto dingte pen gukna an a tan kul hi. A sagihna a tawpna ah a khangto dingte pen citak ngiat hi. Cihtakna. Halleluiah. Halleluiah. Cihtakna. Luka a lian 16 a neu 10. A tawmno ah a diktatte pen a tamah zong diktat uh a, a tawmno ah a citak lote pen a tamah zong citak lo uh hi. Mate 25 a neu 21 ah, a topa in, hoih mahmah hi, a hoih a citak ka nasempa aw, a tawmno na zekna ah siam na hih manin a tampitak ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm ni, a ci hi. Jesu kammal hi. Thuneuno khat i cih hang na citakin, tua tungtawnin Topa'n hong mu leh, hih citak hi lo maw? Manmanin biakinn ah thungen pai hi lo maw? Mi a ding thupi khol lo hi ci pak leng. Manmanin Lai Siangtho sim hi lo maw? Mi a ding thupi lo. Lai Siangtho sim khawng maw? Isaac pen kum 1 pha nai lo a, ka Lai Siangtho sim mu a, aman zong tu khu lian a laibu lem a ta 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 a ci kei ve. Pasian ci nai kei vo, i tapa bangmah thei lo khat nangawnin hong mu a, hong cing tai ven. I om dandan cing. Pasian in hong muh kei tak leh. Halleluiah. Halleluiah. A tawmno, a neuno khat tawh kibang ei tuate. Hih biakinn sungah ninte na muh leh, Pa Hangpute innkuan tawm nangawnin ci, amau ta si lo maw? Sum kipia hi lo maw? Hong nang sepsak hi kum khat, nungkum buppi, tukum buppi zong sepsak hi. Nin na muh leh tawm la, nin a tam leh buai in. Mi mai-ah a neuno khat tawh kibat hang, Topa muhna na lianpi sem zo man ci ciah hong muanna nei thei hi. Ei na khempeuh pen mi mai bekah popular nuam in a hi lualua nuam hi ve. Hi lo, Pasian mai-ah a neu penah a diktakte Topa in na lianpi semsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tuni in ah khangto ding mite pen hih nam sagih tawh kimu thei a, tua hi peuh leh na nuntakna khangto ding ci-in ah Topa in ah thupha hong pia ding a, leitungah mi hampha suak ding hi teh. A tawpna khat hong gen ning. Lai Siangtho sim ni. Zechariah a lian 8:13. Zechariah a lian 8:13. A beisa hunah Judah gam mite le Israel gam mite pen minam dangte in kihamsiatna in zang uh a, Judah le Israel-te thuak bangin thuak un kici uh hi. Ahi zongin note kong honkhia ding a, tu-in midangte in Judah le Israel bangin thupha ngah un ci-in thupha kipiakna in zang ding uh hi. Tua ahih manin na lungsim uh hangsak unla lau kei un. Nidangin mite in ah hihte nupa, hihte innkuan na bat nop kei uh leh lai hahkat vo, nasep hahkat vo, tua ci vo, hong ci kha manteh nidangin. Ahi zongin tun Topa in ah hih kammal, hih thulu sagih teng tawh na nuntak leh Topa in na nuntakna hong lumlet ding a, mite in hih nupa bang, hih innkuan bangin na ut uh leh tua bangin om unla hahkat un hong ci ding hi. Gentehna in kizang ding na ut leh Topa in thupha hong pia nuam a, tunin piang ngeingei ding hi. Halleluiah. I vekpi in dingto ni. Praise the Lord. Van hauhna kei a hi zo cih pen sa ni maw taw. Topa adingin ah Pasian mai-ah kikhung in ah, Pasian mai-ah a khephungah zuan in ah, Topa kiangah, Topa aw, tunin ka zak kammalte na kammal hi a, ka zuih zawh nading ahi zongin ah, hih bangin ka nuntak zawh nading Kha Siangtho hong ompih in ci-in ah a ki-ap nuam teng paikhia un. Topa na